þú þarft einhvern veginn að gera svona mirror stillingu, þannig að það sjáist hér. Já! Ég held að þetta sæti. Hvað með það? Ég sé, já, það er nokkuð. What is the word for? It's in here through the door. Velja. Hæ. Sko, ég man svo lítið. Það er svo langt sem ég gerði þetta. Svo er það hérna Endgame, er það ekki þegar þetta búið? Og þá er það, Já, þarna segir þau. sko, Það er aldrei submission. Ég har krattur. já, það er á eftir, sko. En sko, ég held ég að geta eitthvað off. Já. Já, komið. Já, það er eitt af eitt. Ég er að muna þetta, sko. Já, maður getur bara á og þá kemur í stíðin. Já, er það ekki bara Bara íta. maður telur bara og í Já, þess að hann hlustanum á það? Já, basically. Og svo er þetta eitthvað, það getur gert endgame og svo er það 1 point for submissions en svo ef einhver mætir ekki þá á maður að ég man ekki bara að segja walkover eða no show. Stundum er það. Já, það er mismunandi. Ég hitt þetta mismunandi frá einhverjum sem er í Að spyrja hlustum. Já, Kannski þeir. já, kannski bara
2, 3 og 4 í rauða salnum. Ok, það var enga fullorðsglímur í fullorðsflokkum það, alltaf fullorðsglímur verið hér. Það eru barnaglímur á öllum völdum, þannig að fylgjast með það smúk kom. Alltaf þegar fyrir næsta glíman, það er glíma í gangi. Einhver borðdómar í kallu næstu glímu og þið getum alltaf líka séð á appinum. Þá samkeppnin að vera tilbúin í öðrum kassanum. Ef þið eru efri keppnir, þá eru þið gulur sem er í gulu kassan. Neðri saktu það var alla í gulu kassan. Ok, bíða það og hlusta það það. Varðandi regluna, þetta er bara vonandi eru öll búin að fara yfir regluna. Það eru stig, það er að það jafntefli í fullorðsflokkum og 2 mínútur í uppbót. Ef það er eftir jafntefli þá, það er dómarauppspilun. Hjá börnunum ef það er jafntefli, þá er það beint í dómarauppspilun. Og það er alltaf submissions og svoleiðis bannaður að 10 ára. En ef það er til dæmis 9 og 10 ára saminað, þá er alltaf yngsti keppnistir ræðir, þannig að það er líka sama eða 11 og 13 ára. Og það er bara submissionin í 11 ára sem að mega. Ok, nokkur DQs ef þið hoppið í klópskatt, þá er það bara instant DQ mus. Bjarni tapaði þarna. Annað DQ disqualification ef að til dæmis við erum í klópskatt og Logi ætlar að slamma honum, það er líka instant DQ og hoppar niður. Það er búinn. Hvað fleira eru þetta? Single takedown er líka extra DQ, það er enginn að gera það vonandi. Og hoppa sem eitthvað á löppina. Já. Hjá krökkunum í submissions og bara alltaf þá er dómararnir hvattir til að aðalhlutverki þeirra er að passa upp á öryggi. Þeir eru hvattir til þess að líka bara stöðva glímur ef að kannski Bjarki er að arbara að lofa í barnaflokk. Við leiðum þess alltaf áfram þegar við komum hingað þá segir dómarinn bara stopp. Við erum ekki að bíða eftir einhver takkljút. Ef við bara komum þegar við erum rekkur hendinni þá var það bara komið. Saman með chokes og svoleiðis þegar það er komið þá var það bara þó svo að hinn gæti hugsað að stoppið og stoppa dómarinn að sagt til. Alright, einhverjar spurningar? Færingar, spurning? Jú, það er allt í lagi að tapa. Það er bara spurning. Mjög góð spurning, er eitthvað önnur spurning? Ok, kannski breytt viðbót, við gefum alltaf verðlaun hjá bóðum, þannig að þegar flokkur er búinn, þá er Ólafía að leita öllum sem voru að klára það í klífu og koma í verðlaun aðfendingu þarna við kaffivélina á Launbakki. Ég held sér gott fyrir þess að þú fara bara fyrir áhengum, fyrir fólkina, fara eftir stigasum. Já, ok, það er komið. Þegar þið koma, þá þið séu að spila saman leik. Ok, það er 3 leiðir til að fá 2 stig að takedown. Þið þurfum alltaf að halda þetta í 3 sekundur. Þannig ef hann er að starta upp strax, þá er ekki stig. Þegar þetta er 2 stig, síðan eru 2 stig og Bjarki til að svípa að lofa hérna. Saman, hann þarf að standa upp og halda þetta 3 sekundur, þá er þetta 2 stig. Síðan er líka eitt viðbót sem er 2 stig og það er nýrætt, það er Leon Berli. Það er ekki, og allir að planta hinnulöfnum svona út. Það má ekki vera með nýri í gólfinu. Það þarf að planta hinn út og vera í stjórn í 3 sekundur. Og svo gefur dómarinn 2 stig. Ok, síðan er 3 stig, það er gardpass. Þá verður Logi að vera að spila eitthvað gard. 1, 2, 3, 3 stig. Síðan eru 4 stig fyrir mátt. Skiptir einhver máli hvernig Logi snýr eða hvort það sé á hliðinni eða bak eða á maganum. Þetta er ennþá mátt hérna 4 stig. Og svo 4 stig fyrir back-control. Og þá er aðalega sem við erum að horfa á einhverjan sem er fullkomna króka hérna í 3 sekundur. Þannig að þetta ekki bótið knægum við eitthvað að horfa ekki stig strax. Varandi takedowni ef það er stönd aftur upp og ég kannski snappa niður. Hann kom í gólfið eitthvað, það er ekki takedown hér fyrir en ég er með að stjórna fyrir aftan
í 3 sekúndur, 1, 2, 3. Og já. Líka eitthvað pælingar. Ok, ætlum við bara að byrja. Við erum með stream, þannig að endilega finnið linkur á því og sendið öllum fjölskyldið og vinnum og allt það. En við byrjum þetta á velli 1, 2, 3 og 4. Þannig að ég sé ekki hvað stendur, Egil og Kristján og Tómi. Við erum að græða eitthvað venni fjölskyldið, en það er alltaf að koma. Við erum að byrja að Koma inn. Það er aftur líkt. Hvað er þetta að horfa á? Að því ég kalla það Ég verði sjá það bara. Jú, en... ok, ekkert. Það getur mér að hýla þetta að auka þetta. Alright, þú veist skemmtu, let's go! Já, Ég bara góð bara líka breytið. Ef þú slasar sig einn viðbúinn, ef þú slasar sig í leiðin, þá erum við með þetta 4 samkóliðar frá Björnspunasveitinni. Þau verða hér og fylgjast vel með fyrir okkar. Kalla bara tími ef að þið verður yfir. Á velli 3 Huginn og Mattías. Þú hefði tilbúin eftir það? Já. Tilbúin eftir það, Sævar Logi og Hjálmar Þór. Heldur ykkur að heitir. Já, ég sé bara. Það er allt í lagi. Byrja! Strákar, reyna að taka niður. Gríkjum aftur með það, gríkjum aftur. Það er þá ekki guli. Já, guli. Það er 2. Smá. Ég get ekki bara sagt það. Er Sævar Logi og Hjálmar Þór tilbúnir?
Sævar Logi og Hjálmar Þór. Þröstur Þráinsson og Skúli mega gera sig klár. Hjálmar Þór. Let's go, Hjálmar. Let's go. Fín grip, Hjálmar. Fín grip. Upp. Ekki í fötin. Lappir á milli. Regna grípið lappir og leika svík. Grípa í hendurnar og leika svíknum. Og upp, vona. Grípa í fötin, ekki grípa í fötin. Grípa í lappir. Gott jafnvægi. Svíkur, hend vona. Upp. Upp, Hjálmar, vona. Gott, Hjálmar. Verta bakið. Á niður. Áfram til. Horfa á hann. Mjög flott. Grípi löppum og gera niður. Já, flott. Hann góða á auðvitað. Nýjan á milli. Og upp. Grípi lappina hann. Mjög kjærtur. Segir bakið. Já, vel gert. Þetta bakið. Enda vona. Besta bakið hans í góðu. Og bakið hans í góðu. Já, bakið hans í góðu. Yes, lúkur. Til áfram. Mjög flott Hjálmar. Tími! Nei. Nei, það var ekki komið þar. En Jó, já, en hann bara... En þetta var Sævar hann. Já. Það er alveg klart. Já, ég veit það. Ég bara... Takk fyrir. Hjálmar, var það fyrir? Nei, það var upp. Já. Hjálmar. Jú, það er endar spurning með eitt fyrir gangi að Já, next one. þetta var rétt ástand. Þröstur Þráinsson og Skúli Þórodsen. Matthías Einarsson og Huldar Þór með að gera sig klár. Skúli og Þröstur. Setja á hérna. Já, það þegar ég kappa upp og næsta á eiga það. Það bara gera. Já, nú er þetta brjánu. Já, það er næsta.
Já, smá eitthvað. Hann er líka að fara náttúrulega ekki. Kera, nóg eftir. Stjórna grípunum, strákar. Stjórna grípunum og leita síðan. Halda góðu jafnvægi, gera. Mjög flott. Vel gert, strákar. Reyna enda ofan á okkar. Kera, enda ofan á. Vel gert, halda á hana enda ofan á. Flott, gera. Mjög vel gert, strákar. 1 mínúti eftir, allt í þetta, mjög flott. Strákar, 40 sek, allt í þetta. Reyna að komast ofan á. Mjög flott. Það er ekki jafnvæg. Já. Flottir, báðir. Áfram, báðir, koma svo. 20 sek. Kera. Vel gert, strákar. Flott. Þröstur reyna að snúa, Skúli reyna að taka bakið. Mjög flott, strákar. 10 sek, allt í þetta, 10 sek. Tími! Búið. Mattias Einarsson og Hulda Þór Hilmarsson. Flottur. Hjálmar Þór og Huginn Fríða með Jens og Klára. Flottur, strákar, vel gert. Hulda! Strákar, komið! Standa upp Hulda, já. Hulda, lífa. Já. Já, Hulda. Hulda, þú ert á stíginn. Aftur svo og núna ertu á markið. Vel gert,
Áttunda. Sjötta. Sjötta Munna Knússon. Skell. Sjötta. Vastur. Rammaðar. Rammajörna. Hjálmar Þór Haraldsson og Huginn Frídar. Næsti. Næsti tilbúinir Matthías Einarsson og Sævar Logi Hermannsson. Nei, ég ætla bara að rífa mig. Þröstur, Þráinn og Skúli með að gera sér tilbúna í kassana. Held ég. Matthías Einarsson og Logi með að koma í kassana. Skúli og Þröstur. Já, það er smá. Byrja.
Big one. Ha? Big one. Já. Var það 3? Og 3. Já, stærð. Ekki svo kaffi eða eitthvað fyrir ykkur að drekka? Ég er til kaffi. Já, kaffi. Ég er til kaffi. Já, heiðu, glæða. Næsti tilbúnir, Gunnar Þór og Hauður Fríðar.
Þetta var skemmtilegt. Hjálmar og Huldar! Hjálmar og Huldar með að fara það! Svo við ætlum að setja svona fótinn. Íta niður. Loftur. Setja hendur í gólfið. Já, flott. Stjórna fótunum, íti fæturnar, íti fætur. Þarna, já. Loftur. Aftur, íti fætur. Íti fæturnar. Íti fæturnar. Þarna, já. Aftur. Hreyfa sig, statur, undan statur, afturnar. Hreyfa sig. Það er flott og undan. Íta fótunum. Standið undan, Íta fótinn. Þarna, já. Flottur. Halda hendur undan mann. Halda fast. Hendur í góð, húsa hendur skóðið. Hendur. Flott. Þarna, já. Þetta er flott hjá þessu. Halda sem róðan. Geggjum, flott myndur. Tími! Hvað séu það? Það er svo skemmtilega að fara í kassan. Hvað er kassan hérna? Huginn og Sævar! Ég veit að Sævar, Logi og Huldar Þór. það var bara
Bara 2 steg. 4. Var det inte bättre? Sævar, Logi og Hulmar Þór. Sævar Logi!
kom bara no-show. Daniel Brunner og Kolbeinn Halldórsson. Hvernig gengur þið með? Kolbeinn. Bara í svarta boxin. Daniel, Kolbeinn. Þú verður að fara í þetta. Á öklan, já. Næstir tilbúnir Bergur Danielsson og Daniel Ingi.
Let's go, boys. Er ekki að zooma út eða er ég bara að rústa hlaupinu? Já, ég langt við. Sækir teiknanir. Single leg, double leg, eitthvað. Nice, Daniel. Belgi, koma ekki á með það. Ekki landa að baki. Þú ert verið bíli, ekki landa. Þetta snúa. Þetta er 3. Haltu höndunum sem meginn burti, þetta snúi burti. Þú reynga átt að snúi. Þetta sleppur. Þið sem eru að horfa, sleppur þetta ekki? Er ég að þau heyri í því? Sóley er ekki. Aldur. Ég er tókinn. Sóley og Fula. Það spyrja fyrir þig. Alveg. Ég gæti segja að þetta var svona just in case. Orri Freyr Guðmundsson. Félagsskapur? Já, hefur ekki gert það? Nei, ég... Ekki bara horfa á skjáðu. Ég var að æfa skóli og þetta fyrir. En svo er það bara aftur hérna. Áfram Mjölnir. Ekki mann. Koma til Mjölnir. Hendur vel Mjölnir.
byrjum að standa upp. Þéttar hendurinn upp. Þéttar hendurinn upp. Rosa lappirnar. Ekkert stress með það. Crossface með hægri höndinni. Crossface með hægri. Skólaði vinstri mjörniðinni út. Vinstri mjörniðinni út. Skólaði vinstri mjörniðinni út. Rosa og það er ofan í nóttið. Þéttu. Þessum reyna að komast framhjá í annars sætinu og vera nátt. Þessum lappirnar og snúum af honum. Öndrú. Pinsat á kryptóttum saman. Ok, 20 sekundar að við þurfum að passa bara. Off tíma þegar það. Dæma. Var ég að dæma? Þú varst að... Efast þig. Ég hélt að það ekki hitt það. Verður Ómar! Daniel, Ingi og Marino Georg. Það dettur út og inn, en ég sé það sem þau hér en tölvan yfir helst, sko. Daniel, Ingi og Marino Georg. Hvor tók svarti tók? Er ég svartur? Gott fyrir þig. Já, Marino, já. Ég get bara að passa mig að passa og síma því að ég er með svona kopputun. Já. Og það, þegar ég finn því þá er það sett. Það var það. Já, það var það. Þannig ég þarf að áður í þinn til. Ég elskar ekki að styrna á mig. Ég bara, þetta er stór, þetta gerir þetta. Ég enda alltaf þegar ég var að gera það var ég að nota svona smikla hendina. Já. Það er ekki snöð. Og ég hætti svo að gera það þegar þetta er bara allt svo vissi, sko. Já. Já, það er mjög völdið það.
Kan je mee met die meurpot? Zo. Wat is het erin? Je weet pas een proces is. Er is nog niks ruimte erop. Inderdaad, Angela, een beetje high. Maar dat hoog. Ég var að pæli að þeir eftir Betri held ég, ég veit ekki. Já, ég var að meina. Vedi il numero qua, tu sai. Álfur og Daniel! Hvað var það? Hvernig hendi ég alltaf í þessu? Af
Sem dómari? Já, hann heldur þessu brot. Þetta er hvað, 16 ára er þetta ekki bara völdsöfnum að ekki snúa til Má ekki allt nema... allt nema þetta snúa til Já. Alexander! Það er alltaf smá stemning í því. Ha, Það er alltaf smá partí. Já. Pabbi líka landar alltaf í. Bergur Danielsson och Marino Kjör. Bergur och Marino.
T-shirt. Andres Orre. Hann er bæði fullans og húlingar, svo hann Já, það er keppni tveim flokkum. Getum við skipa mat og... Er það? Kristján! Kristján! Já, hann verður bara að gunna beint að þessa glímu þegar hann er búinn hér. Ok. Þannig við býðum bara. Ég var búinn að segja honum, hann má ekki bíða neitt, sko. Eða hann fær enga pásu. Já. Hann er bara í Þú meira þurfir bara að bíða búið eða að Hvað er myndir eftir einu og ég hef bara tvært spöð? Hvað er mikið eftir? Hvað er myndir? Annar, það sem er að skipulegja þannig verið glímust. Svo eftir og hvað er hann út? Og svo komum við aftur í maður. Það er ekki reitt þannig. Nei. Hver vann hér? Ég er ekki búið að vista það, þannig að ég held að breyta ykkur. Þú verður að vista það. Já, ég vista það, þannig að það breytir ykkur. Já. Það var einhver villa hjá okkur áðan með Sindra og... Já, og hann er ekki komin áfram. Andrés! Þið gerði orðið hlutum hér Já! í hýtaleikið. Já, nei, Andrés er spurðið. Ekki alveg úr eitthvað. Það er í hérna. Og hérna. Já, Já.
Gissur Steinn og Andri Freyr. Nei, Andri. Tilbúinir. Tilbúinir. Já. Það var bara... Já, Guðbjörg og Sigga. Gissur Steinn. What's the fight, dude? Slot. Alla leið. Flottar upp með eitthvað. Aftur að sama. Þessum bara saman. Strax. Þessi sigur saman. Flottur. Hönd, sorry. Þetta hönd er eins hér. Flott. Á baki með. Hvað er það? Yes. Flottur að pressa. Brýtur og býta. Aftur fyrir. Þannig að reyna Það er bara hægt rólega. 4 mínútur eftir. Já. 4 mínútur eftir, ekki stress. Aftur Ómari. Andri Seltsson, 3 mínútur, 30 seg, vinstri undir ekki nóg. Þú erum að fyrir ná gerðin og tilbaka og fyrir að sækja. Hugsum að reyna á römblónum okkar aftur yfir, og á milli. Þetta Júlum þau fórum tækifæri sem ná björnum okkar. Einu náðum á mjögumari. Einu sín. Aðeins að tíma niður. Annar gott rúm. Yes, vekkja hér milli, aftur upp, finna. Og fimm annar tækifæri. Yes, betur, vantur á milli, vel kjartanir, núna á 7. Nice. Ef við fyrir tækifæri að finna þessi aftur, þá búið að vona. Ómari. Flott, leggja, fá fíkina sem yfir þig. Hendi í njánum inn á milli, byrjum að veita svípunum. Flott, pössum, ekki taka völdum yfir. Já, hendi ofan á. Flottari. Hér á milli. Pressa. Snúa, bæta hendurnar. Flott, bæta hendurnar. Heyrðu, Geng. hann þurfti ekki að vera sjúkrabíl. Hættu? Nei. Hann er þetta hérna. Já. Gættu hvað ég var að vera út í bíl. Ég veit það ekki. Hækjunar. Þannig að þú gæti trefta á það. Gissur! Gissur Steinn! Jæja. Hver Gissur er? Veit. Og þá er það bara náttúrulega. Gissur Steinn! Ok.
Það bara að sjá. Sem er frá Ríska. Þetta voru að fara núna. Yngvi Ólafur Lúka. Ja, okej. Luka! Lúka! Er eiginlega Kristján. Veit einhver hver það er? Veistu hver það er? Gefum svo Termi. Hann er að sækja hann. Ég minni á að fylgjast með á Smoothcom hvenær þið eru að keppa. Atli Guðmundsson. Give me Passa afbarinn. Loftur. Ræluga.
Klukka 1 minúta. Nice, Klukka. 30 sek. Tio sek. Tilbúinir, Aron Daði og Snorri.
Anton och Dion! Stop the no show. Alright. Ja, men sen. Já, ég þessu. Ég veit ekki, við varum á fýrðisskótt eitthvað. Það fyrstskótt.
Ísak, Patrik og Díko. Ísak, Patrik, Baxter. Nice. Offside. Yes. Up over. Spin again. Nice. Díko! Já, svo er Ísak! Ísak, Patrik. Yes. Stop leaving. Jónsson. Hann er með á henni. Þið eru næstir. Hvað er ákvæm? Þið gerðu það eitthvað doppul nósu. Já, það kom enginn. Kom enginn, ok, þeir eru næstir að bara Díon er yfir þetta. Ó, þeir voru komið, sko. Ok, lögum þetta bara. En Ég skal ringja á þetta. Hvað? Ég kann að græja, við bara eftir þessa þá fyrir við annað match fyrst. Já, byrju. Ég er Anton ekki, það er ekki það. já. Yes, Ísak. Klára þetta. Það er grunið og aftan. All right, yeah. 9 minutes. Er Anton ekki? Díon er hérna, þannig að... Já. Þetta gerði þótti Kristján Einar settur fram. Ert þú búinn að laga þetta? Já.
Já, það næst við með. Ætlaði ekki. Kristján, þú ert næstur á móti Díó. Þetta er aðeins að geina mitt eða? Það var eitthvað flokkur og það var eitthvað Lúka og Jóhann. Þeir keppa núna. Ég kæfti nokkuð með hann. Það er ekki alveg. Ég laði hann.
reyna að vera, undir. Nei, það var 74 eða ég var að reyna að vera undir. Og þegar ég kom til Gíu, hvernig þeir veikta og eitthvað, hvernig konarnir eru og já, viltu vera eitthvað, já. Líka bara ef að en það ekki oft sett upp og þeir vilja gera það já, svona bara eitthvað en ég fannst það bara þetta var ekki alveg waste nei, en þetta var svona bara fyrir ekki að gala
go, minute eftir. 1 minute, Luka, 1 minute, Johan. Oh, okay. Kom maar, strakka! Tíminn! Óskar og Breki. Tilbúnir næst Aron Daði Bjarnason og Atli Guðmundsson.
Come
Kom in. Pausa. Nej, Vad med det? Ska vi gå pausen? jag vet inte alls. Ja, okej. Jag är kul. Nej, man får till med. Ja, okej. Snabbt nu. Fram nu.
Já, andri.
búin að vera höndum og nakkonum. Það er búin að engagea.
Björgvin, Snær og Breki. Björgvin og Breki, semifinal. Also Breki. Let's go. Let's go hard for you. Börja strax. Take grip. Nice. Bra. Andra gates up. Good job. Alla går fram till loppet. Lev och backa bra. Bra, Breki. Lite tänkning, grip. Mycket mer allt. Nice. Jättebra. Kör du till den där. Nice. Fokus Breki. Fjóra mínútur. Já. Hann var á móti, hann tappaði á móti honum. Já, þá getur það verið aðeins að sjóma. Ég veit ekki hvað þetta tókir. Á þessum 4 mínútur.
Är det fint? Ja, det menar jag. Ja, det kan leva som klarat. Galea var klara. Väldigt fint nu. Ja, man börjar höra och så börjar vi ja, vet du vad. Thank you.
einn slasaðist hjá þér? Ha? Bara einn slasaðist? Já, bara einn. Það er bara 2 tímur eftir það og 1 minúta. Er þetta sæti? Má ég nota hana? Má ég nota þessa tölvæði? Já. Nei, við verðum bara yfir. Við ætlum að opna flokkinn. Ég er búin að aftíkina, viltu að ég hringja? Nei, við höfum bara svona. Já, við ætlum að taka opnu flokkina. En þú veist, við ætlum að taka opnu flokkina. En ef ykkur fyrir að fara, þú veist, við... Já, er þeir búinir? Nei, þeir eru eftir þeir. Já, við höfum náðu eftir. Já, jú, en það eru, ég held að það sé pítsur og til mig alveg frá okkur. Já, yeah. Það er pizza maður. Það er komið pizza? Já, ég held að það sé komið eitthvað. Já. Skráning í opnaflokka unglinga hér. Opni flokkar unglinga, stelpur og strákar. Skráning í opnaflokka unglinga. Unglinga, teenagers. Yeah, no.
Úlingur. Ég er ekki bara ákvæðan. Ég er ekki andað. Þú verður bara að skoða það. Það ekki? Ég veit ekki, ég er ekki annað úlingur keppa. Það er að vinna bygg fyrir einhvers, sko. Þú veist skráningur í okkar. Já, úlingar. En það segja úlingurinn þínum? Já. Erum við með úlingu opinflóð? Já. Núna? Ok, með skráning. Þú láta að vita? Já. Þessi keppt samt í fullorðins, þeir þurfa að keppa í fullorðins, er það ekki? Jú, það fyrir að keppa í úlinga. Já, ok. Nema reyndar, hann það var, hann fekk bara instant win hvað heitir hann, Róman ég er ekki að Hvernig byrjar maður að skrá sig í opna? eftir að bara úrslitin hennar klárast. Ég er núna að taka úlingana. Já, ok. I like. Það er hérna nóg gaman fyrir úlingana. Já, rétt. Bara að skráða úlinga. Já, ég byrja að hitta þetta smá. Já, ég er að byrja úlinga. Já, let's go. Já, come on. Opinn flokkur, úlinga, stelpur, strákar. Já. Hvað heitir þú? Davíð. Svona. Er engin dómar eftir? Já. Jú, hvað er... Síðan reddi. Fóruð þið þetta að borða? Já, ég veit ekki. Við sýndist þeir vera tilbúinir. Ok. Það var ég á Daði. Nei, það er auðvitað ekki að skoða það, hann er ekki búinn að klára það. Orri er að keppa líka. Orri er að keppa líka. Hvað er? Orri er að keppa líka. Hvað er? Hann var ekki farinn.
Olika. Santi. Sorry, firma 2.
Kannt þú ekki að keyra tölvuna? Nennir þú að keyra tölvuna hér? Ketill dæmi hér? Bara stíl? Já, bara stíin og tími og hlusta á Ketill. Já, ég má. Eva og Jóhanna, völlin 3. Breyta í. Þennan það, já. Það er kryssvegar sem það. Þetta er. Þetta er góður. Sælir. Halló. Ég hoppa að fyrir vatnum og höfum.
byrja. Orri Freyr og Róman Þórsson. Ákveðin á þig. Þú ferði í það, grýpum þér ákveðin. Keirin. Flott. Heldur hún eftir, það er nénar. Það er nénar. Ekki verið ókváðan. Sækja hér á þig. Sækja hér. Það grýpur búan bomba, það höfnst fyrir haustum og það grýpur búan bomba hana. Ekki halda á mikið og söktið. Búan bomba hendina á haustum. Það er crossgrip, crossgrip. Ekki beintum, crossgrip, búan bomba.
lítið vel að þetta hjá það. Þú ert í beinu stöðuna, sakti, lyfti hérna. Snén, Orri, snén. Flott. Sterkur krók. Aftur, sterkur krók. Lægst á baki, rosa höndina. Náðu skúkrið og draða niður þig. Ok? Bætur þér inn, Orri, bætur þér inn. Framla press. Ákvæðan hvað það gerir, Orri, fara þar í það. Ég hanga það. Mikið þingandur. Kom Orri, let's go. Svík, bara lett. Vakna, beint í vakna. Vakna bara. Beint í vakna bara. David Rapp og Andrés Hoffmann. Ok, með allt bóttum við hérna. Við ekki bóttum. Ég er alltaf bara Ég er ekkert með æfa mikið bara síðan að ég flutti hingað aftur. En ég flutti hingað síðan var að æfa aftur. Heima að koma aftur í það. Ég er alltaf búinn að vera alltaf stressað þetta að æfa með að keppa. Ég hef alltaf elskað að mæta á mót. Það vissi að ég ætti að gera þetta sko. Hjálpa smá til. Ég er út á það með að ég er alltaf mannlegt. Hausinn í gólfið það, hausinn í gólfið. Láta renna. Og alltaf séum við sjónvarp á gólfið. Eva Dolores Natalia. Tilbúin næst Ísold og Guðný Eva. Það er alltaf í mjölni.
Þessna finnst mér bara stígan og svona leiðilegt. Það ekki meira að það fyrir eitthvað skapáðið.
Andate, bollilo, ne andate in. COVID. Það var svona latur vexti. Gera. Róleg Júni, verður bara hengóma. Það var bannað á vissum mótum. Fjórar mínútur eftir að glímunni. Flott glíma stelpur. Maður þarf ekki að pæla í þessu þetta betra að það Næst tilbúin Natalía Jóna Hilda.
kannski Ferguson. Hvað? Við gerum það áherslu. Natalia og Jóhanna Hilda. Næst tilbúnar Kolfinna Þöll og Inna Helga. Komum svo steppu.
eftir. Engin stig komin. Koma stelpur. Það bara 2 mínútur. 2 mínútur stelpur, koma. Halda áfram. Koma stelpur. 1,5. Ákveðnar. Finna tækifæri. Ná greipunum ykkar. Sækja stig.
in, guys. Sorry.
let's go. Stjórna gripunum, stjórna engagement. Ég kynnti ekki kollu sko. Tengjum. Já, flottu hann þess, vel gert. Flottu. Þú tjóðaður í þessu hann. Потом, когда он идет вот так, да, пошел, да, я пойди, помогай второй нож, второй нож, представь. Внутри, и давай, хорошо. Еще раз, не переходи на корпус, а борись с ногами. Ef þú finnur að þessi ómikið pressa í passinu, þá dreigir þig strömm og stíðanum. Reyna stjórna nær höndin og fá tóna á. Þú sannar komast af því. Þegar tekur þig margar og annarkvæmt þetta restu upp þegar segir bara mjög flottan þess. Rúm, þú ert geita með. Prófa að veiti. Давай, 3 минуты осталось. Пробуй проходить, делай комплект. Можешь колено на него поставить. Рукой, передави его правую ногу вниз и вверх. Да. Видишь, он не хочет, он лезет туда. Оттолкни его и продавливай правую ногу вниз под себя и обходи. Ef við getum byrjum að reyna að fá yfir okkur og leika svip. Annars öllum distansum með loftinu stegið Когда он вот так вот, когда сводит ноги вот так, сразу перед пеной, когда он вот так сводит. Да, хорошо. Он так свел, и да, сразу. Когда он сводит, сразу сжимай, и просто проходи. Подержи 3 секунды, получается лицо. Поставь колено. Давай. Это хорошо. Надо брать оценку. Когда он ноги сводит, подними его ноги вверх, потом ноги сведет, зажми и переведи его. И обойди со стороны просто. Так, сжимай. Не. Продавливай. Сколько вес, ногу вставляй. Looks good, guys. We're going to give you a small post to get the ball and we're going to do this. Push him up and get out of the foot. Хорошо. Поставь. Минута осталась, Андерсин, продавливай. Попробуй в одну сторону засовывай колено. Оба на него держать. Продавливай. Тампа. На ногу болевой попробуй болевой на ногу, прямую ногу. Да, ты ее пихаешь, поставь колено и попробуй. 20 секунд. Да, вставай. Нет, руки твои, и пробуй проходить. И проходи. Вот так и проходи. Да, обходи. Лапу пошел,
Let's go on this. Let's go. Let's go on this. Переведи сразу, проходи голову, потом везем. Толкни его чуть-чуть, толкни его, чтобы некомфортно было, как мы отрабатываем на тренировке. Подними за 2 ноги и пройди 2 ноги. Да, и пройди 2 ноги. Не давай быстрее. Ég hugsa líka að fólk sem er fyrir spíl þurfum ekki fara í fótbolta. Gert Andrés. Einu tökur, öllum áfram að hóta svíkum, reyna að fá hún úr í aftur. Stjórnum þær, Показывай активность. Нужно показать активность. Давай. Попробуй как через даться. И отходи. Да, отходи. Давай. Голову под себя, задевай голову. Как в борьбе, тяни под себя голову. И давай его придется 40 секунд. Атакуй, больше нужно активности. Показывай активность. Чтобы забрать моменты, нужно больше активности. Да. Держи. Ногу заправляй ногу. Заправляй. 20 секунд. Заправляй рукой. Пробуй. Заправляй. Одну и вторую. Заправляй. 20 секунд. Давай. Отходи, опрыгивай. Löngu haustum út í miðjum, að miðjum, með hausinn korka. Hausinn í miðjum. Niður á milli, strax niður á milli. Öndur út í korka, flott. Halda topp, bara halda. Skima, Kolfinna og Guðni.
Gewoon 6 minuten kwijt. Nee. Ik doe er wel op, ja, je weet het. Ik heb nooit moest. Glerjumin hérna líka. Allt hérna mitt, allt hérna mitt. Det var mye flott jeg skulle. Takk fyrir.
var í 2009 að lengst af. Já, ok. Því að þú varst svona hér með... Ég var hér 18 tíma nefnt að gæja stafn. Við getum bara að fara að byrja. Það er alltaf best að vera þarna þegar ég sé það allar þrjár lengi. Kolfinna Þöll og Guðný Eva. Ég á að halda þessa pælsi á línu. Já. Ég getur svona að hlusta á milli. Já. Og svo greinum við að byrja að pæla því. Byrja! Gæti þetta börn, koma.
Settu upp í þetta, búið til spes. Ekki býða. Koma, let's go. Ná klóskar. Koma lappur á milli. Koma Kolka! Kolka, snúi hinn áttina. Nú pressið það. 4 mínútur eftir. Koma Kolka. Á hnýður. Áfram Kolka, snúi inn í crossfit, inn með höfnuna Kolka. Yes. Space. Býða. Alla leið. Tóðaðu inn. Hringja sig vel. Hérna Kolka. Ok, snúa aðeins. Hörn, ákveðin. Tóðaðu inn. Flotið að löpunum utanum hann Kolka. Alla, já, flott. 3 mínútur Kolka, þú er að vinna. Koma Kolka, byrja ná hotni. Ná hotni Kolka. Náðu hotni Kolka, náðu hotni. Aftur Kolka, aftur. Sestu upp með henni. Flott. Flott Kolka, flott. Allt þessu lokuðu. Hendi á sköflunginn, tónin. Tóga sköflunginn inn Kolka. Hægri hendin, yes. Já, flott. Ná engulið, tengja sig við, löptu að hendi á hinn í liði. Hinn hliðin Kolka, hinn hliðin. Skúpa hinn að hliðina Kolka. Vinstri, nei. Vinstri Kolka. Nei, hinn hliðin Kolka. Koma Kolka. Kolka, let's go. Koma Kolka. Þetta er gott hótt til að sækja. Já, tengja sig vel, mjönnin. Reyfa mjönnin Kolka, reyfa mjönnina. Allt áfram. Koma, let's go. Já, reyfa mjönnina Kolka. Þarna sveiflaði fætum niður. Hinn fóturinn Kolka, hinn fóturinn niður. Já, og rétta. Ná hotn. Sækja Kolka, sækja. Koma, undir hana. Hér Kolka, hér. Hér Kolka. Fóturinn inn fyrir Kolka. Sækja. Koma Kolka, áfram. Bara hendur svo. Koma Kolka, hreyfa sig. Kolka, let's go. Kolka, reynda svít og koma stóna